Donc voici une petite vidéo pour vous expliquer que je suis content de ce produit que je viens de recevoir à l'instant, commandé il y a quelques jours, et qui me permet de mettre en boîte tous les outils qui me prennent trop de temps. En fait, les trucs, moi, que je trouve chronophages, tout ce qui est lié à la technologie, en fait, de manière générale. Donc là, j'ai mis une tablette qui rentre, en fait, elle fait 7 pouces, donc ça passe sur ces boîtes-là. Attention, si c'est plus grand, ça va être plus compliqué. Et avec, à l'intérieur, j'ai mis deux portables dont je me sers pas trop, mais dont je me sers un peu quand même. Et voilà, en fait, ça me sert à rien du tout. Donc ça me prend juste du temps pour rien. Et puis là, j'ai mis en plus une prise dont vraiment pour couper toutes les tentatives de recharger dans ma chambre, etc. Et de faire en sorte de sanctuariser ma chambre. Voilà, que ce soit uniquement un lieu pour dormir, à la limite travailler, basta. Pas de technologie, pas internet en tout cas dans ma chambre. C'est vraiment cette idée-là. Alors après, il y a d'autres utilisations qui sont possibles, évidemment, comme c'est le cas dans la présentation du produit, de la fiche produit avec tout ce qui est cookies, bonbons, les trucs pour faire des régimes et tout. Moi, c'est pas mon utilisation, c'est vraiment pour ça. Voilà, donc en fait, il faut faire attention parce que là, par exemple, c'est tout juste pour refermer. Pourquoi? Parce que la boîte par-dessus, elle va venir se greffer juste au-dessus de la tablette. Donc il ne faut pas que ça dépasse du tout. Donc je vais prendre le truc pour refermer. Donc j'ai déjà mis les piles à l'intérieur, c'est assez facile. D'ailleurs, vous voyez, les piles sont accessibles. En fait, il y a bien le support qui permet évidemment de refermer. Hein. Donc je peux le mettre comme ça, vous voyez. Et ça fonctionne. Voilà, faut juste appuyer un peu. Il n'y a pas besoin de forcer. Et là, hop, on a le minuteur qui apparaît. Donc là, vous voyez, c'est déverrouillé. Il y a le petit cadenas sur la gauche qui permet de le voir. Et on a le nombre de jours et d'heures qui s'affiche. Là, vous voyez que c'est pas programmé parce que la boîte est ouverte et déverrouillée. Donc là, ce qu'on va faire, c'est qu'on va la verrouiller. Et vous allez voir que ça marche bien. Donc c'est réglable entre 1 minute, parce que ça se règle en minutes, et exactement 9 jours et 23h50. Au-delà, c'est pas possible. La petite astuce que moi j'avais vue dans un commentaire et qui fonctionne, c'est tout simplement de retirer les piles. Pourquoi retirer les piles? Parce que si vous faites ça, au moment où vous les remettez, ça remet le compteur à au même temps que celui que vous aviez programmé à l'origine. Imaginons vous programmez ça sur 9 jours. Ça veut dire que, je sais pas, au bout de 7 jours, vous dites je vais essayer pour arrêter le temps, machin, pour voir si je peux pirater le truc. Je vais enlever les piles et du coup ça devrait le faire revenir. Pas du tout. En fait, ce qui se passe, s'il y a 7 jours, vous enlevez les piles et que vous aviez programmé à l'origine pour 9 jours, ce qui se passe, c'est que quand vous remettez les piles, ça se remet automatiquement au délai initial de 9 jours. Donc je trouve ça assez bien, franchement, pour moi, l'utilisation que je vais faire. Parce que quand on peut pas compter sur sa volonté propre, autant mettre en boîte ses démons. C'est aussi un autre commentaire que j'avais vu qui me paraît bien approprié. Donc franchement, content de mon achat, si ça marche bien comme ça. Et puis donc voilà, petite démonstration. Donc on met ça pour... Bon, je sais pas, on va mettre 1 minute. Hop, moi après je le mettrai sur plus longtemps, hein, évidemment. Sinon il n'y a pas d'intérêt. Donc c'est 1 minute. Et on appuie sur le petit bouton au milieu. Hop là. Là, pour info, on peut annuler sur les 5 secondes, mais on s'en fout. Parce qu'on va vraiment pas l'annuler, on va le laisser courir comme ça. Et vous allez voir que ça sera verrouillé. C'est-à-dire qu'on a les petits crans, vous avez entendu le petit bruit, et les deux petits crans qui sortent sur le côté pour indiquer que c'est verrouillé. Ça veut dire que si on essaye de prendre la boîte comme ça, on ne peut pas l'ouvrir, même au milieu, il n'y a rien à faire. Si je la prends comme ça, je la porte. Et je vais faire attention parce qu'il y a tout à l'intérieur. Donc, on va attendre les 40 secondes. Vous voyez, si on va faire le test. On va faire le test d'ailleurs, si vous voyez, si je remets le truc comme ça et que j'essaye de retirer les piles. Donc, tout simple. Hein. Au début, je pensais que pour ouvrir ça, il fallait... appuyer dessus. Non, il faut soulever. Il faut appuyer légèrement et soulever. Donc là, on est à 25 secondes, vous voyez. J'ai programmé à 1 minute. Là, ce que je fais, c'est que je vais enlever une pile. Bon, les deux, peu importe. Et hop, là, on va voir que petit à petit, il s'éteint. Ok, donc on se dit, finalement, il restait 17 secondes là quand je l'ai enlevé. Bah non, vous allez voir que quand on remet les piles, et petite astuce pour mettre les piles d'ailleurs, parce que j'ai galéré un peu, hop, ici, vous mettez le positif
donc sur la droite. Et là, vous forcez le négatif sur la gauche et hop, ça le réactive. Et si vous regardez, on est reparti pour 1 minute. Donc moi, je trouve cette invention super. Franchement, c'est le truc tout con auquel fallait penser. Et merci, grand merci pour ce produit parce que je pense que il va beaucoup m'aider dans ce que je veux faire, à savoir me désintoxiquer un peu de tout ce qui est technologie, et en particulier des appareils qui ne servent à rien, qui se baladent et qui, voilà, qui sont inutiles. Voilà, salut, j'espère que la vidéo vous a plu et puis que ça va vous aussi vous donner envie d'acheter ce produit si vous avez un problème similaire au mien, parce que franchement, eh ben, c'est pas mal foutu.
It's supposed to be locked right now. Let's see what happens. Nothing.